Kita percaya Yesuslah yang sanggup melipurkan lara hati kita, sehingga kita mau membuka diri kita menyambut kedatangan-Nya. Kita mau katakan, "Ya Yesus, Engkau kurindukan." Ya Yesus, Engkau kurindukan, lipurkan lara batinku, seluruh hatiku terbuka menyambut kedatangan-Mu. Menyambut kedatangan-Mu. Bahagia terang surgawi, Engkau harapan dunia. Terbitlah surya. Terbitlah surya, Maha Kasih, dan jiwaku terangilah. Mari kita katakan, "Yesus, biarlah hati kami menjadi palungan-Mu, dan biarlah dari kami mencerminkan terang surga yang abadi." Mari kita angkat pujian ini, kita katakan, "Hatiku biar Kau jadikan palungan." Hatiku biar Kau jadikan palungan-Mu yang mulia, dan dalam aku Kau cerminkan terang surgawi yang Sebab dengan kehadiran-Mu, ya Tuhan, Sebab dengan kehadiran-Mu keluar batinku lenyap, kiranya lahir dalam aku dan tinggallah serta tetap. Selamat beribadah. Mehamat perpulungen ipindo tedis. Thank Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Ibere kesempatan man banta kerina untuk memperhatikan alat komunikasita, banci si silent pe tah si off, ula-ula mengganggu ibadahta bas wari si sendah. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanenta, pelayanen gerejata ku wari-wari si reh enda. I bas KKR nari, Natal KKR Runggun Bogor Barat akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 13 Desember, jam 13 WIB di Ripera BNR. Tiket masuk 25.000 per orang. Mohon orang tua juga membawa kado Natal untuk masing-masing anak dan diserahkan ke pelayan KKR di Ripera. Informasi lebih lanjut akan disampaikan melalui WA Group KKR. Diakonia Karitatif. Irawat tanggal 22 seh 24 November 2025 i Rumah Sakit Husada, Pavilion Gladiola, kamar sada, anakta, Vini Angela beru Perangin-angin Permata. Dua, irawat tanggal 26 seh 29 November 2025 i Rumah Sakit Hermina Bogor, kamar 210, anakta Gevanda beru Tarigan, sektor Cimanggu. Nomor telu, paksana irawat i Rumah Sakit Salak, Bogor, ruang VIP 8, lantai 5, turang seninata Pertua Nande Egi Manik, sektor Cimanggu. Ngapuli tingkat runggun ku keluarga Bapak Elsa Perangin-angin, Runggun Bogor, ilakoken i bas wari Selasa, 2 Desember 2025, jam 19.30, i GBKP Runggun Bogor. Sinehken kata pergegeh mewakili Runggun Bogor Barat, Pertua Bapa Nada Perangin-angin. Iharapken kehadiran kerina kita jemaat. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngucapken selamat ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami si tergelar, si tertulis i bas lembar momo untuk periode tanggal 24 seh 30 November 2025. Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhenndu kerina. Bas paksa enda pe iogeken kami kerna donasi bencana ku Sibolga, surat i bas klasis nari. Nomor surat 139 garis miring KLS JK 11 2025. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, erpalasken surat moderamen GBKP nomor 2365 garis miring 148 garis miring 2025, hal donasi tanggul bencana, maka iajuk kita kerina lako muat bagin i bas nampati senina turangta si terkena dampak banjir ras longsor i daerah Sibolga sekitar Tapanuli Tengah, khususna man senina turangta perpulungen GBKP Runggun Sibolga Klasis Siantar. Toto ras pengarapenta senina turangta si terkena dampak banjir ras longsor enda minter dat penampat bas pemerintah setempat, swasta, LSM ras masyarakat sekitar daerah Tapanuli Utara. Donasi bas klasista nari gelah sada pintu enda ipepulung ku bendahara majelis runggun masing-masing, jenari bendahara runggun nehkenca ku bendahara klasis, janah bendahara klasis kari nehkenca ku moderamen. Bage berita ras mindo penampat donasi tanggul bencana enda isehken man banta kerina, i bas peratinta ras kerja sama si mehuli isehken kami melala bujur, Tuhan si masu-masu. Jadi donasi bencana Sibolga enda enggo banci si isalurken ku rekening bendahara, ntah pe banci kang lewat QRIS bandu kari kode akhirna nomor 3, gelah banci iteh kami enda penggunaanna. Jadi bas Kesempatan enda, ibere kami kesempatan man senina turang bas Kristus si enda denga kam eribadah i bas gereja GBKP Runggun Bogor Barat, ibereken kami man bandu waktu untuk petandaken dirindu man perpulungen. Mari sinin kaos kemuhenta. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, meriah ukur kami jumpa kita i bas gereja enda, petandaken kami diri kami man banta kerina. Aku gelarku Dewan Stepanus Sembiring Pelawi, bebere Karo Sinuhaji aku, janah enda Nora, ia beru Sitepu Rumamis nari. Jadi kami enggo ipelimiken Tuhan telu anak diberu, enggo si nguda-nguda teluna. Maka apai kam impalna, enggo banci nendu ku rumah. Ya, jadi dua anakta ndai enggo erdahin, sada SMA denga kelas 2. Jadi kita tading i Jatiwarna, Pondok Gede. Apai kam singgah arah Jatiwarna, singgah kam ku rumah. Jadi rumahta Jalan Melati 3, Blok B nomor 9, Jatiwarna. Deher McD Jatiwarna, enggo seh kam. Jadi endam kerna orat tutur ras si debanna, enda banci kari jumpa kita, sioraten kita terdauhen. Bujur. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Aku pe kupetandaken man bangku, aku gelarku Sri Mita Beru Ketaren, bebere Ginting, kempu Sinulingga. Jadi enda anak ipelimiken Dibata ku tengah-tengah jabu, sintua gelarna Gisela Bere Dipta Pelawi. Anak si nguda, Pito Gapinta Bere Dipta Pelawi, enda agiku seninaku, enda Permata denga. Jadi bapa i tengah-tengah jabu enggo 9 tahun si lewat enggo ras Dibata. Endam kami tading i Petojo Raya, Jakarta Pusat, nomor 29A, Kecamatan Gambir. Adina kupa Jakarta Pusat kam, singgah kam rumahta. Jadi kari dung kari kebakten enda siban uga tuturta, endam perkenalan kami, bujur. Bujur, enggo banci kam kundul. Gundari mari sidengkehken warta Natal, ras pe kari narasi man kam panitia Natal, dipersilakan kami. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Selamat menyambut Advent pertama. Kami i bas Panitia Natal Runggunta nari akan menginformasikan beberapa kegiatan yang akan dilaksanakan selama Advent pertama. Si pertama, mulai minggu enda, kita akan melaksanakan aksi Natal untuk gereja si peduaken. Aksi Natal yang kita laksanakan setiap tahunnya, mengingat kerinduan kita akan terwujudnya gereja si peduaken di Bogor. Untuk itu, kami berharap supaya seluruh jemaat ikut mendukung dan berpartisipasi. Oleh karena itu, sesudah pulang dari ibadah kita, kami harap seluruh jemaat ikut mendukung dengan mendatangi meja Advent yang sudah disediakan oleh panitia di depan gereja kita. Yang kedua, hari ini sudah dilaksanakan pemeriksaan kesehatan untuk jemaat berusia di atas 50 tahun. Puji Tuhan, 50 jemaat yang ikut berpartisipasi dan ambil bagian pada pagi hari ini. Terima kasih kepada tim kesehatan yang sudah memfasilitasi. Tuhan si masu-masu kam kerina. Yang ketiga, aksi Natal untuk lingkungan bersih Ciliung dilaksanakan pada hari Sabtu, 6 Desember 2025. Tahun ini, kita diharapkan bisa menyumbangkan tenaga dan energi kita untuk aksi ini. Bersama-sama kita akan membersihkan Sungai Ciliung, titik kumpul di Saung Alkesa Kedung Halang. Diharapkan masing-masing sektor dan permata mengirimkan perwakilan minimal 10 orang. Keempat, Natal Jabu Silakuh ras Anak Melumang. Dilaksanakan 7 Desember 2025 jam 10.30 sampai jam 13 di rumah pertua Bapa Lapanya Tarigan. Yang kelima, gambar ini adalah gambar kalender selama masa Advent. Selama masa Advent tanggal 30 November hingga 21 Desember, panitia Natal mengajak kita semua untuk melaksanakan aksi Natal secara pribadi. Jadi di sini sudah tertera aksi yang harus kita laksanakan selama Minggu Advent, mulai dari 30 November sampai kepada 21 Desember. Demikianlah beberita aksi yang akan kita laksanakan selama Minggu Advent. Kita akan masuk kepada perenungan dan narasi Minggu Advent pertama. Saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan, hari ini kita memasuki Minggu Advent yang pertama. Sebuah masa penantian kudus ketika gereja diajak untuk menyiapkan hati menyambut kedatangan Kristus. Advent berarti datang atau kedatangan. Dalam 4 minggu ke depan, kita akan merenungkan karya Allah yang mendatangi dunia dengan kasih-Nya. Minggu Advent pertama dikenal dengan Minggu Pengharapan. Di tengah dunia yang sering diliputi kecemasan dan ketidakpastian, lilin pertama Advent dinyalakan sebagai simbol terang pengharapan yang tidak pernah padam. Sejak ribuan tahun sebelum Yesus lahir, Allah sudah menabur harapan itu melalui para nabi, terutama Nabi Jesaya. Jesaya bernubuat di tengah masa gelap, di mana bangsa Israel hidup dalam penindasan. Namun, justru di saat gelap itulah suara Tuhan terdengar jelas melalui sang nabi. Nubuat ini menjadi mercusuar harapan dan janji bahwa Allah tidak tinggal diam. Ada anak yang akan datang, disebut Immanuel. Immanuel berarti Allah menyertai kita. Bukan hanya secara duniawi, tetapi Mesias yang membawa damai, keadilan, dan pemulihan bagi umat-Nya. Setiap lilin yang dinyalakan hari ini menjadi simbol bahwa harapan itu nyata, bahwa Allah menepati janji-Nya, bahwa terang selalu mulai dari satu nyala yang kecil, tetapi cukup untuk menghalau gelap. Mari membuka hati untuk menerima Immanuel, Allah yang hadir, yang menyertai, dan yang menuntun kita. Selamat memasuki Minggu Advent 1. Kiranya pengharapan dari Tuhan menjadi kekuatan kita sepanjang perjalanan Advent ini. Sebab itu Tuhan sendirilah yang akan memberikan kepada Sebab itu Tuhan sendirilah yang akan memberikan kepadamu suatu pertanda. Sesungguhnya Kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi bangsa Israel si ertima nandangi kerehen Mesias si ipadanken Dibata, bage me pe kita i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si ngasup mulahi perbebenta. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me, nggeluh alu sabar dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 1, bait 1 ras 2. Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O anak-anakku, tetaplah kam i bas perasadan ras Kristus, gelah katawari pe Ia reh. Tetap ukurta dingen la perlu kita cebuni i bas Ia nari erkiteken mela siakap i bas wari kerehenNa. 1 Johanes 2 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta, nomor 409, bagian si pemena ras si peteluken, Rehlah Kam, O Imanuel. Alu mehamat perpulungen kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsaKu. Enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu. Kueteh kerina kiniseranna, e maka Aku reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan, Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasekai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh si musil, si la dat keadilen." Keluaren 3 ayat 7 seh 8, Masmur 68 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 375, bagian si pemena ras si peduaken. O Tuhan, ajari kami. Mari siperdiateken baginta masing-masing. Ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam? Asa kai nari dekahna Kam terpudi i bas matangku nari? Asa kai nari dekahna aku nggengken kiniseran? Asa kai nari dekahna mesui pusuhku suari ras berngi? O Tuhanku, Dibatangku, perdiateken aku, dengkehkenlah pertotonku. Bere gegeh man bangku gelah ola aku bene i bas kinilangasupenku. I bas aku celus, pulahi min aku, o Tuhan, sabap tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Bengket kita ku bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkota man Dibata arah ende-endenta nomor 279, bagian si pemena ras si peduaken, Kam Kap Dibatangku. mehamat asa bancina perpulungen tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kata Dibata man banta, nina Dibata, "Tapi genduari reh me aku, erkiteken kalak musil enggo itindih dingen kalak si niayak-ayak kelsehen perban suina. Kubereken me man bana ketenangen si enggo ndekah iarapkenna." Mazmur 12 ayat 6. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 305 bagian si pemena ras si peduaken, "O Tuhan, Kam me penampat." Perpulungen kundul. Sidengkehken sada pujin i bas tim multimedia nari. Mari undang kami kam ku lebe enda. Terpuji gelar Tuhan arah puji-pujin si enggo isehken kekelengenta tim multimedia. Seh waktuna ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Padan si Mbaru, e mekap Jakup 5 ayat 7 seh 11, jenda iogeken kami secara tunggal. Mari ras-ras kita mperdiatekenca. Jakup 5 ayat 7 seh 11, bagenda kata Tuhan, "Saber ras ertoto. Dage, o senina-seninangku, saberlah kam ngayak reh Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma, kuga ia saber nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Saber ia nimai udan si reh nandangi merdang, ras udan si reh kenca rumpah page. Kam pe arus saber. Tetap min kam erpengarapen, sabap wari kerehen Tuhan seh me. Senina-seninangku, ola kam jungut-jungut dingen sisalah-salahen, gelah ola kam iukum Dibata. Hakim e reh me, bengket me ia. Seninangku, ingetlah nabi si ngerana nai i bas gelar Tuhan. Usihlah saber atena ras kinigenggengenna i bas ngenanami kiniseran. Sikataken malem atena erkiteken megenggeng ia. Enggo ibegina kerna saber ate Job. Bage pe ietehndu maka dungna isampati Tuhan ia, sabap Tuhan e perkuah dingen dem keleng ate. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari, sope sibenaken khotbahta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas kemulian i Surga, igejapken kami keleng atendu, perkuah atendu, tetap nemani kami i bas kegeluhen kami. Enggo kami ipemedakndu i bas wari si pepagi ndai, janah enggo iatanken Tuhan kami kerina pulung i rumahndu si badia enda. Ate kami, Tuhan, lako ndengkehken megiken katandu. E maka Bapa, mindo kami man Tuhan, gelah Kam si pengasup kami alu kesahndu si badia, ngangkai ras makeken katandu i bas wari si sendah enda. Kemahenndu si nipakekenndu guna nehken katandu, si dem alu kekurangen, Tuhan, Kam si menyempurnakenca. Kam si ngajari ia, gelah beluh ia nehken sura-sura Tuhan man kami kerina i bas paksa enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap kerina, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, kami reh ras mindo man baNdu. Amin. Bapa, nande turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bahan khotbahta i bas Minggu Advent si pemena enda ibuat i bas Perngandungen 3, ayat 25 seh 33. Enda iogeken kami secara tunggal, mari radu ras siperdiateken arah Pustaka Si Badia, si lit i bas kita kerina. Perngandungen 3 ayat 25 seh 33. Tuhan mehuli kap man kerina kalak si ernalem man baNa. E maka, madin kita megenggeng, nimai Ia nampati kita. Janah ulin erlajar megenggeng tupung paksa kita nguda. Tupung kita i bas kiniseran, madin kita kundul sisada alu megenggeng. E maka, ulin mungkuk alu patuh, sabap i je lit si man arapenken. Aminna pe iligas ras iisakken, la banci lang pulah kita i je nari. Tuhan perkuah kap, e maka labo lalap kita itulakNa. IberekenNa gia man banta kiniseran, tapi keleng ateNa man banta tetap ras megegeh. Sebab labo ateNa ngena kita ermesui ate dingen rate ceda. Seh jenda pengogenta. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan, i bas Minggu Advent si pemena enda, kita enggo ka radu ras pulung kerina i bas rumahNa si badia enda. E maka idah kami serius kal kita kerina. Mari sibereken salam ras senyum man kiri kananta lebe, sisalami lebe kiri kananta, sibereken senyum man banta kerina. Ya, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus. Adi sidengkehken ndai narasi siogeken i bas Advent si pemena, tuhu-tuhu je enggo jelas kal man banta kerna kai kin erti Advent. Ndai enggo isingetken man banta maka Advent e ertina datang ntah kedatangen nina, bahasa Karona reh ntah kerehen. Jadi, i bas Minggu Advent enda, ndai pe enggo tangkas man banta, maka kita ibabai guna nimai, ertima, erpengarapen, rikut pe ras mpesikap pusuh peratenta guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Yesus Kristus. Adi minggu si lewat kita bengket ku bas minggu tahun pendungi gereja. I ja ipersingeti kita kerina mengevaluasi kerna perdalanen kegeluhenta, kegeluhen kinitekenta sada tahun si lewat. I bas minggu enda kita ibabai ka guna bengket ku bas minggu Advent. I ja i bas minggu Advent e tentuna senina ras turang enda ngerana kerna pengarapen Mesias, e me kerehen Tuhanta Yesus si pemena. I ja Ia enggo reh ku doni enda, enggo Ia isalibken, janah enggo ka Ia nebusi dosanta. E maka si peduaken emkap pengarapen eskatologis nina. E me nimai kerehen Tuhanta Yesus si pedua kaliken. E maka i bas sada enda, selaku anak-anakNa, kita pe ituntut, idilo guna mpelimbarui kinitekenta si enggo mehuli i tengah-tengah doni si dem alu kegelapen enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Labo sipungkiri maka i bas ndalani geluh e melala kal perbeben-perbeben si nialami kita. Melala kesusahan-kesusahan si nialami kita. Mungkin saja sakit pinakit, mungkin saja persoalan ekonomi, mungkin saja persoalan-persoalan i tengah jabunta, mungkin saja komunikasinta si la mehuli ras anak-anakta, ras si debanna kerina. Mungkin saja lit sura-suranta si langa tersehi asa gundari, amin pe enggo padit sitotoken, baik secara pribadi maupun i bas perpulungen. Maun-maun lit kang penungkunen i bas pusuhta, mungkin, ya. I ja nge Tuhan e? Engkai maka la seh-seh penampat si nipindoken kita man baNa? E maka senina ras turang, i bas Minggu Advent si pemena enda, endam kita ibabai labo sekedar hanya nimai tanggal 25 Desember saja, tapi kita pe ibabai guna nimai Tuhan si paksana erdahin, guna pesikap ingan man banta i Kinirajan Surga. Bage pe kita iajuk guna nimai Tuhan memulihken, mpelimbarui, pesikap kerina perbeben, kiniseran, kekoten si lit i bas kita. Kita pe ibabai nimai Tuhan ncidahken penampatNa man banta kerina. Bahan khotbahta sekalenda, Perngandungen 3 ayat 25 seh 33 enda, mabai kita ngukurken mulihi kerna perdalanen kegeluhenta. Adi bas Perngandungen 3 ayat 25 seh 33 enda, enda ngerana kerna sejarah bangsa Jahudi, bangsa Israel. I ja senina ras turang, i jem ndabuhna Jerusalem erkiteken enggo italuken Babel. I bas rajana si tergelar Nebukadnesar. Bait Tuhan ntah pe rumah pertoton iradasken. Sieteh ras-ras maka rumah pertoton e emkap lambang kinihagan kehadiren Tuhan. Tapi em enggo iradasken. Rajana, pemimpin-pemimpinna, rikut pe ras melala kalak itaban, ibaba ku Babel. Jadi, kalak Jahudi, kalak Israel si nitading i bas paksa e, tuhu-tuhu dem alu penderitaan, ya, tuhu-tuhu dem alu suasana si sulit, kelaparan, hampa bage, ya. Menam-menam lanai lit je arapen. Jadi banci sibayangken uga situasi paksa si e bangsa Israel i bas penjajahen, ya. Lanai bo lit je kemerdekaan. Enda erbahanca turah i bas perpulungen paksa si e trauma. Rikut pe ras i je lit keputusasaan, begelah. Seolah-olah itadingken Tuhan, bege. Padahal Tuhan la pernah nadingken kita sedetik pe i bas kegeluhenta. I bas kondisi si bagem senina ras turang, surat enda isuratken i bas perngandungen enda, i bas kerina situasi si nialami kita, Tuhan e tuhu-tuhu mehuli man kerina kalak si ernalem man baNa. Mungkin kita pe bage kang i bas kegeluhen enda. Ya, labo terpungkiri lit nge kerina perbeben-perbeben si nialami kita i bas geluhta. Ya. Amin pe la situriken man temanta, man pasangenta, ya. Tek kami maka lit nge kerina perbeben i bas kegeluhenta. Mungkin menam-menam seri ras bangsa Israel kalak Jahudi ndai, ya. Ntah mungkin gom kita medu i bas kerina kiniseran si nialami kita. Seh maka banci kita putus asa, ya. Tapi i bas wari si sendah senina ras turang i bas minggu Advent enda, kita iajuk guna megenggeng nimai penampat. Uga kin ertina megenggeng nimai penampat? Ndai i bas pengogen si pemena, je enggo tangkas kal man banta kerna ituriken maka kita arus saber. Kita harus sabar nimai penampat si rehna i bas Tuhan e nari. Ya. Erlajar kita arah perjuma-juma. Ibabai kita guna erpengarapen bagi kalak perjuma-juma. I ja labo lit gegeh kengasupen i bas ia, selain erpengarapen nimai Dibata mpeturah sinuan-sinuan si isuanna, rikut pe ras turah erbuah, bage pe mperani ulih jumana. Labo lit kuasa i bas sekalak perjuma-juma, labo lit kebeluhenta i bas sada e, selain Dibata si erbahanca kerina. Mungkin enda pe jadi poin si penting man banta i bas geluhta, maka kita pe harus saber turang ras senina. I bas kesabaren enda, tuhu-tuhu enda jadi ujian si la menukah. Sebab mekatep, ya, perkara sitik pe kita banci merawa, ya. Perkara sitik pe banci kita segat temanta. Perkara sitik pe banci lanai kita siangkan bage. E maka saber enda tuhu-tuhu sada ujian iman si luar biasa man banta i bas geluhta. Banci nungkun kami man banta, ya, Moria ras Mamre. Sabar nge kam Moria menghadapi kami Mamre. Bage pe kita Mamre. Sabar nge kita menghadapi Moria nte. Bage pe kam anak-anak kami Permata. Sabarkah kam menghadapi kami orang tuandu? Ya. Tuhu-tuhu enda sangat sulit man banta senina ras turang. Tapi puji Tuhan i bas minggu si sendah kita ibabai guna mpelimbarui, ya, kegeluhenta. Maka i bas kita ertima, i bas kita nimai, kita harus saber. Janah labo lit sia-sia i bas kita ertima. Pasti lit ulih ibereken Tuhan man banta. E maka ntah kai gia pemindonta, mindo man Tuhan. Sebab i bas Perngandungen 3 ayat 25 enda nina, "Tuhan mehuli kap man kerina kalak si ernalem man baNa." Adi ernalem saja kakndu ngenca ipindo Tuhan, malo kakndu mesera i bas kegeluhenta. Ya, erpengarapen saja kakndu kita ipindo Tuhan. Labo mengeluarkan modal. Ya, lang adi tukur kami ndai bage. Melala ka ergana, dah tu, agak susah, tapi enda lang. Mari nina Tuhan, ernalem kam man bangku nina. Jadi enda senina ras turang, i bas kiniseran e Biasana turah pengarapen bagi kalak Israel ndai, i bas situasina si gulut, i jem turah kata pengarapen. E maka Advent si pemena enda mekatep erkaiten ras pengarapen. Ya. Erkiteken bagi lilin si nipasang kita enda ndai, terang e reh me nerangi si gelap. Jadi sada saja pe lilin enda, adi kita bas kegelapen tentu ngasup ia nalukenca. Bagem pe kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan niarapken. Kita me terang e, kita me anak-anak Tuhan e. Jadi i bas situasi si gelap, si lit i bas kita e, hadirken terang itu bage. E maka ntah kai gia jadi man banta, inget kata Dibata, e meneken kerina si la mehuli sekelewet e. E maka tetaplah kita erpengarapen man Tuhan, ya. Jadi ula kita putus asa bagelah, tapi tetap kita semangat, tetap kita nuduhken kinitekenta i bas kerina dampar kegeluhenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Advent pe ngajari kita guna nimai alu megenggeng, ya. Nah, enda pe salah sada si sulit kal e, ya. Nimai alu megenggeng. Uga kin ertina nimai alu megenggeng? Labo kita pasif, ya. Labo kita pasrah bage. Tapi lit tindaken si nyata si nilakoken kita i bas kegeluhenta. Ya. Kai e tindaken si nyata? Ya, tentu si pertama bage ndai, kita ula lupa ertoto. Nih. Jadi toto e situhuna mbelin kal pengaruhna man kegeluhenta. Banci kari sibuktiken, adi tutus ateta ertoto, pasti lit si mehuli si nialoken kita i bas Tuhan nari. Jadi ula lupa kita ertoto, i bas pertoton e kita jumpa ras Tuhan. I jem situriken kerina kiniseranta, situriken kerina penderitanta. E maka si peduaken tentuna ya ngoge kata Dibata. Ya. La mungkin sieteh kai sura-sura Tuhan i bas geluhta, adi la sioge katana. Sebab kata Dibata e pesan situhuna man banta kerina senina ras turang. Ninta kita kalak Kristen umpamana, enggo me sioge Alkitab ah, mulai Kejadian nari seh Wahyu. E salah sada perayaken man banta. Ya, tentu mungkin piga-piga kita enggo me silakoken ya. Nah, tapi man banta si langa, mari sipala-palai. Ya, siogelah kata Dibata i bas kegeluhenta. Engkai arah e sidat gegeh, ya, sidat pasu-pasu Tuhan. Sebab kai nina i bas Pustaka Si Badia, "Katangku e labo mulih alu sia-sia," nina. Jadi, setiap kita membaca firman Tuhan, itu akan memperbaharui kehidupan kita. Sadar ras la sadar kita, e terjadi bas geluhta. E maka man banta kerina i bas tahun si lewat, piga-piga bulan si lewat, langa bo lewat tahun enda. Kerna kita ikut i bas PJJ-nta, kerna kita ikut i bas PA Mamre man banta Mamre, Moria man kam Moria, Permata man nak kami Permata, Saitun man kam orang tua kami. Uga nge enda kehadirenta. Sigejapken nge i bas kita hadir, i bas tetep persadanta ras temanta e guna muji ras ndengkehken Kata Dibata, lit je si mehuli si nialoken kita i bas geluhta? Tentuna lit, ya. Bagi kita nge enda ras anakta, adi ras kita lalap, i bas proses belinna anakta e, tumbuh kembangna e labo sirasaken, bage. Tapi adi kalak si ndauh-ndauh nari, "Enggo kap gedang kal anakndu ndai," nina e. Bagem situhuna kinitekenta pe i bas Tuhan, ya. E maka, em harus silakoken. Kita harus membaca firman Tuhan. Kenca membaca, tentu sipraktekken i bas kegeluhenta kenca siukuri, ma bage ya. Simpulna em kap kekelengen, kasih. Em perlu sidalanken i bas geluhta. Jadi, i bas kita nimai alu megenggeng e, kita harus aktif senina ras turang, ya. Jadi la banci kita pasif saja, harus siisi kegeluhenta e alu hal-hal si mehuli. Ya, adi sieteh si mehuli harus silakoken. Bage. Harus kita sisampat-sampaten. Harus kita saling menopang. Bage kin kegeluhen anak-anak Tuhan, bage. Labo kita harus sician-cianen, harus ndabuhken sada si debanna, lang. Tapi uga kita ersada, sehati sepikir nina. I bas kita ndalanken kegeluhenta, ndalanken kinitekenta, bagem harus silakoken. E maka si peteluken, arah Advent enda pe ipersingeti man banta maka Tuhan e situhuna labo atena senang kita ngenanami kiniseran ras rate ceda, ya. Labo atena meriah adi anakna lit i bas perbeben ras kiniseran. Tapi amin pe iijinken Tuhan kiniseran e jadi bas kita, e kerina guna mendewasaken imanta, ya. Jadi, penderitaan e labo gelah kita hancur, tapi e koreksi situhuna. Gelah kinitekenta erpaguhna, gelah kita erdewasana i bas kegeluhen rohaninta. Em ia i bas ayat 33 enda adi sioge nina maka jenda, "Sabap labo atena ngena kita ermesui ate dingen rate ceda." E maka senina ras turang i bas kegeluhenta, kita harus tetap erpengarapen man Tuhan, ya. Sipindo gegeh man baNa i bas kai pe situasi si terjadi. Terlebih-lebih i bas paksa enda kita nimai, ya, i bas kita ngerayaken ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi anak-anakta ndai tanggal 13 enda enggo ia erwari Natal. Saitunta secara klasis Jakarta Kalimantan tanggal 2 pagi ia erwari Natal. Arah enda pe ngajari kita maka Tuhan e situhuna labo ndauh, ya. Tuhan e reh me ku doni enda guna nampati kita. Jadi Dia hanya sejauh doa nina di bas lagu. E maka mari dage simaknai i bas kita nimai ketubuhen Tuhanta Yesus e, mperingeti wari ketubuhen Tuhanta Yesus e, siisilah e kerina alu hal-hal si positif. Ndai luar biasa momo si nipeseh pertuanta kerna erbahan aksi sosial membersihkan kali Ciliwung ndai adi la kusalah, ya. Enda pe salah sada tindakan nyata i bas Advent enda, ya. Enda salah sada tindakan si mabai kita, maka kita pe harus ermediate nandangi sekitarta. Piga-piga wari si lewat sibegi berita kerna banjir ras longsor i Sibolga, i Sumatera, khususna daerahta Sumatera Utara. Tuhu-tuhu adi sinen cupliken-cupliken video si lit, mengerikan. Engkai kapndu maka terjadi hal si bage adi labo pernah denga terjadi bage? Mungkin harus kita mengkoreksi diri senina ras turang. Ntah kegeluhenta kin pe bage nge, tah terjadi nge longsor ras banjir i bas kegeluhenta. Si erbahanca kita kote. E maka, wari si sendah ibabai kita, gelah kita pe i bas ertima nimai penampat e mengisi alu hal-hal si positif, ya. Nimai Dibata memulihkan, ya, memulihkan kita i bas kiniseranta nari. Dage kai dage harus siban i bas kita nimai penampat enda? Ndai enggo jelas man banta maka kita harus ertoto, ngoge kata Dibata, ras kita pe harus bertindak, ya. Kita harus mengisi alu hal-hal si positif, mediate, megermet nandangi sekitarta, notoken teman-temanta, nampati turang seninanta. Em harus sinilakoken i bas kita nimai penampat e. Labo lit si sia-sia nina ndai. Tetaplah kita erpengarapen i bas nimai kerehenna e. Erkiteken kai senina ras turang, Advent e me masa guna kita maba terang, ya. Maba pengampunan, memberi dan melayani. Salah sada refleksi si harus sinidalanken i bas geluhta. Maun-maun siakap kita si benarna i bas geluh enda. Me labo lit kulakoken si salah, me labo lit kulakoken dosa ninta rusur. Tapi alu la sadar kita mungkin saja sikapta, ntah tingkah lakunta enda erbahan temanta, ya, la pas i bas ia. E maka perlu kita mengampuni, perlu kita mindo maaf bage. Perlu kita saling terbuka, terutama i bas jabu, rikut pe ras anak-anakta kerina. E maka akhir tahun enda, biasana dah ndu nutup tahun kita si salam-salamen kita. Saling mengampuni kita. Bagem si niarapken Tuhan man banta i bas kegeluhenta. Labo perlu nari sidarami ise si salah. Labo perlu nari ise si lepak. Tapi uga kita selaku anak Tuhan memberi diri jadi berkat man sekelewetta. Labo nuduhken kita lemah i bas kita ertime. Misalna kita mindo saling memaafkan bage. Labo kita lemah adi i bas situasi kita bertindak lebih dahulu bage. Jadi kerina enda senina ras turang nuduhken maka em kegeluhen kinitekenta. Jadi i bas pengogenta ndai pe ndai enggo jelas kal je adi sioge ndai seterusna i bas kita nimai alu saber e, kita harus tetap erpengarapen alu megenggeng. Ola kita jungut-jungut nina. Ola kita sisalah-salahen. Bage. Tapi usihlah kesabaren ate, kinigenggengen i bas nabi-nabi rikut pe ras Job jenda isingetkenna, uga ia megenggeng i bas ngenanami kiniseran, seh Dibata ncidahken penampat man bana. Kita pe bage harus sinilakoken, turang senina, megenggenglah kita i bas nimai kerehen penampat e. Ya. Kita enggo itebusi Tuhan, gundari kita nimai kerehenNa si pedua kaliken. E maka i bas sada e man banta kerina, ya, khususna i bas kita ndalani kegeluhenta, jadilah kita terang bagi lilin enda ndai nerangi si gelap. I bas kehadirenta selaku bapa, selaku Mamre, jadilah kita selaku imam i tengah jabu. Selaku Moria, nande, jadilah kam tiang doa ingan tertande man kami kerina anggota keluarga. Selaku anak-anak, hormatilah orang tuandu, begiken pedah ajarna, ula simbaki nande bapandu, tapi mehamatlah kam man bana, gelah gedang umurndu ras ipasu-pasu Tuhan kam. Bagem senina ras turang i bas Advent si pemena enda, Dibatalah si nampati kita kerina, Dibatalah si masu-masu kita kerina, i bas kita saber nimai penampat i bas Ia nari, i bas kerina dampar kegeluhenta. Teklah kita, maka Tuhan labo pernah nadingken kita. Tuhan e tetap nge ras kita katawari paksa pe, saja ngenca ipindona man banta, gelah tetap kita erpengarapen man baNa segedang geluhta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegi kami wari Minggu Advent si pemena i bas paksa enda. IajariNdu kami kerina anak-anakNdu guna saber, megenggeng i bas nimai penampat, la kami jungut-jungut, la kami sisalah-salahen, tapi radu ras kami erpengarapen man Tuhan saja, sebab Tuhan e mehuli kap ras erngena ate man kami kerina anak-anakNdu si erpengarapen man baNa. E maka Bapa, i bas Minggu Advent enda, Tuhanlah si peturah kataNdu man kami kerina, pengasupNdu kami makekenca i bas kegeluhen kami, gelah malem ate kami, meriah akap kami, dat kami pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Terpuji Kam, Bapa, reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Asa bancina radu ras kita kerina tedis. Rikutken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas paksa enda, mari radu ras sibelasken pengakun kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurut singuda-uda nari, si so keliamen, tergelar si mami, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipunggung kayu persilang, mate, janah nikuburken, nusur ku doni kematen, telu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si erlalang. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana si endesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas man banta nina, "Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa. Sebab Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuh i adep-adepenNa." 1 Kronika 16 ayat 29. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 366, ibenaken ayat si pemena. Kataken bujur man Tuhan, kiteken kiniulina, kekelengenNa man banta tetap seh rasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min, perbahanenNa banta si enggo sialoken. Bengket kita ku bas pertoton persembahen rikut pe ras safatta. Mari ras kita ertoto, ibereken man banta kesempaten 1 seh 2 menit guna ertoto lebe secara pribadi, e maka kari umputi kami man banta kerina. Mari sibenaken. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas kemulian i Surga, enggo ipenangkih kami kerina pertoton kami man baNdu, Tuhan. Enggo ibegikenNdu pingko-pingko anakNdu kerina. Enggo ietehNdu kerina kai si terjadi i bas kami kerina, Bapa. E maka mari, Tuhan, dudurken tanNdu si melias, Kam kerina si mereken jawapen i bas kerina pertoton si enggo ipeseh kami man baNdu. Tek kami maka labo lit mustahil i bas Kam, e maka kai pe banci ilakokenNdu, Tuhan. Janah pengarapen kami man baNdu, kerina perbeben kami endesken kami ku bas tan Tuhan saja. Kam si mereken apul-apul pe man kami kerina, Tuhan. Kam si mpegegehi kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Kam pe, Tuhan, si mereken semangat man kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Bapa si melias si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami pe bujur ku adepenNdu, i ja enggo iberekenNdu kesempaten man kami lako nehken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Aloken Bapa janah pasu-pasu pemereNdu si tading i bas kami. Ajari kami makekenca guna kiniulin kami, guna kemulian gelarNdu. Tetap kami mindo pasu-pasuNdu, tambah-tambahiNdu rejeki man kami kerina, arah pendahin usaha si nilakoken kami. I bas kondisi ekonomi paksa si genduari, mindo kami man Tuhan maka Kam dage tetap si mereken terhulin man kami i bas kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasuNdu, Tuhan, kami si erdahin i bas kerina pendahin si nilakoken kami, banNdu kami berhasil. I bas kerina usaha-usaha si dalanken kami, banNdu maka erdalan kerina alu mehuli. BerekenNdu hikmat kepentaren man kami, Tuhan, gelah ngasup kami erdalan i bas kataNdu. Ngasup kami ngataken bujur ras ertima i bas kerina si uga-ugana pe si terjadi bas kegeluhen kami. Pakeken pe gerejaNdu guna makeken persembahen si nisehken kami guna pelayanen, pebelangken beritaNdu si meriah ku tengah-tengah kami kerina. Kam pe, Tuhan, si masu-masu kerina anak-anakNdu, gelah i bas kegeluhenna pe tetap ia ngataken bujur man Tuhan katawari paksa pe. Bapa si melias si ringan i bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami man Tuhan kerna anak-anak kami si akan merayakan wari Natal si nilaksanaken i bas tanggal 13 Desember 2025 enda i bas wari Sabtu jam 13 WIB i Rivera BNR. Tuhan, Kam si pesikap kerina kami orang tua, gelah banci ibabai kami anak-anak kami guna ngerayaken wari ketubuhenNdu. CukupkenNdu kerina keperlun guna Natal enda Bapa. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu si terlibat i bas panitia, rikut pe i bas guru-guru, rikut pe i bas seksi KKR. Tuhan, pedauhNdu kerina alang abat, seh maka banci lakoken alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Bapa si melias, la lupa pe kami ertoto man baNdu kerna piga-piga waktu si lepas, kekelengenNdu anak kami Vini Angela beru Perangin-angin, rikut pe ras anak kami Gevanda beru Tarigan, i ja piga-piga waktu si lewat ia irawat i rumah sakit janah gundari enggo mulih ku rumah i bas pemulihen. Mari Bapa, tambah-tambahiNdu kesehatenna gelah ia banci pedas pulih sehat bagi si enggona. Bage pe la lupa kami ertoto kerna serayanNdu pertua kami Nande Egi Manik, si paksa enda irawat i Rumah Sakit Salak Bogor. Tuhan, dudurken tanNdu si melias, pasu-pasuNdu kerina tambar, rikut pe ras tan-tan dokter si nipakeken guna kesembuhen pertua kami enda, endesken kami ia ku bas tanNdu saja. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna acara ngapuli runggun nandangi keluarga Bapa Elsa Perangin-angin Runggun Bogor, si nilakoken i bas wari Selasa tanggal 2 Desember 2025, jam 7.30 berngi i GBKP Runggun Bogor. Mari Tuhan, pasu-pasuNdu kekelengen kami si erceda ate, Kam si mereken pengapul, Kam si mereken gegeh, kengasupen i bas ia menghadapi situasi ceda ate si bagenda rupa. Rikut pe ras diakonia si enggo ngaturken dahin guna nehken kebaktin pengapul enda, pasu-pasu Tuhan kerina si ertugas. Bapa si melias, bage pe meriah ukur kami i bas paksa enda erkiteken piga-piga senina turang kami si berulang tahun i bas periode tanggal 24 seh 30 November emkap Novianti Emia Pepayosa beru Sinuraya sektor Cimanggu, Maulina beru Sebayang tah pe Nande Samuel Tarigan sektor Cimanggu, Berena Rudang Mayang beru Ginting sektor Cimanggu, Prima Singarimbun sektor Cimanggu, Angel Sembiring sektor Salabenda, Angelina beru Sembiring, anak kami Permata rikut pe ras Eliezer Elkin Haganta Sitepu Permata. Kam Tuhan si enggo nambahken umur 1 tahun man bana, e maka pasu-pasuNdu kerina kegeluhenna Bapa. BerekenNdu kesehaten, berekenNdu keriahen ukur, rikut pe ras kemalemen ate. I bas ertambah-tambah umur man kekelengen kami enda, Kam tetap si masu-masu kegeluhenna kerina. Rikut pe ikataken kami bujur man Tuhan i bas ulang tahun perjabun senina turang kami keluarga Yuri Prasetya Ketaren tah Bapa Emia sektor Sukadame. Kam Tuhan si masu-masu jabu enda, i bas ertambah-tambah umur perjabun, Kam Tuhan si mereken si mehulina, Kam mereken kemalemen ate, keriahen ukur, rejeki si simpar i tengah jabu turang senina kami enda kerina. Bage pe mungkin si la tersinget gelarna i bas momo kami enda. Adi lit ia i bas paksa ulang tahun ketubuhen rikut pe ras ulang tahun perjabun i bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kerina anak-anakNdu. BerekenNdu si mehulina man bana kerina i bas kegeluhenna, Tuhan. Endesken kami ia ku bas tanNdu saja. Bapa si melias, la lupa pe kami ertoto kerna pendita kami, Pendeta Melda Tarigan ras keluarga i bas Runggun Bogor Barat. Kam Bapa si masu-masu pendita kami rikut ras keluarga, berekenNdu kemalemen ate i bas ia nehken pelayanen. Kam pe Bapa si ncukupi kerina keperlun kegeluhenna, masu-masu anak-anak i tengah jabu i bas tumbuh kembang ras persekolahenna kerina. Bage pe man BPMR, rikut pe ras pertua diaken emeritus, Iendesken kami kerina ku bas tan Tuhan, pasu-pasu kerina serayanNdu Bapa i bas jabuna masing-masing. Kam si mereken si mehulina, rejeki si impar, kemalemen ate, kinirsadan i bas nehken pelayanen. Pasu-pasuNdu kerina anak-anak i tengah jabu Tuhan, endesken kami kerina serayanNdu ku bas tan Tuhan. Rikut pe ertoto kami man baNdu kerna pengurus kategorial, baik i bas runggun rikut pe i bas sektor. Enda pe kerina endesken kami ku bas tan Tuhan. Kam Bapa si mereken semangat pelayanen man senina turang kami enda kerina. Bage pe bas paksa enda la lupa kami ertoto kerna kami kerina si ikut melayani, song leader, organis, tim multimedia. Tuhan, endesken kami kerina ku bas tan Tuhan, i bas kerina pelayanen si ilakoken anakNdu enda, pasu-pasuNdu. Kam si mereken si mehulina man anak-anakNdu kerina i bas kininggetinna lako ndalanken pelayanen i tengah kegeluhenna. Bapa, pasu-pasuNdu si simpar man bana kerina. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, bage pe la lupa kami ertoto kerna orang tua kami, Saitun. Kam Bapa si masu-masu orang tua kami kerina i bas kegeluhenna, berekenNdu keriahen ukur, berekenNdu kemalemen ate, Kam tetap si merawat ia i bas ndalani wari-warina. Bapa, endesken kami kerina orang tua kami ku bas tan Tuhan saja. Si kurang sehat Kam si mereken kesehaten, si kurang megegeh, berekenNdu gegeh Tuhan man bana kerina. Bapa si melias, bage pe la lupa kami ertoto kerna senina turang kami si enggo itadingken pasangenna i bas kegeluhenna, enda pe endesken kami tetap man Tuhan. Kam si nemani ia, Tuhan, Kam si mereken gegeh man bana, Kam si mereken kemalemen ate man turang senina kami enda. Bage pe Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, ertoto kami man kerina anak-anak kami si sekolah denga, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina persekolahenna. Kam bereken hikmat ras kepentaren man anak-anak kami. Tumbuh kembangna pe endesken kami ku bas tan Tuhan. Pergaulenna pe endesken kami ku bas tan Tuhan. Bereken pergaulen si mehuli man anak-anak kami kerina. Pedauh anak-anak kami bas hal-hal si la mehuli, narkoba, ras si debanna kerina, Tuhan, pedauh i bas anak-anak kami. Bage pe man anak-anak kami si enggo erdahin, Tuhan, pasu-pasuNdu pendahinna kerina. Si enggo ka cukup umurna guna jumpa tenangenna, Tuhan, pasu-pasuNdu Kam si mereken waktu si tepat man bana kerina i bas kegeluhenna. Endesken kami ia kerina ku bas tan Tuhan saja. Bapa si melias ringan i bas Kerajaan Surga, la lupa pe kami ertoto, Tuhan, kerna senina turang kami si lit bas paksa kote genduari erkiteken bencana alam banjir longsor i daerah Sumatera Utara. Bagi ndai enggo ibegiken kami arah momo, Tuhan, mari Bapa, pasu-pasuNdu anak-anakNdu si terkena banjir longsor enda kerina. I bas situasi si nialamina berekenNdu penghiburen, Tuhan. Terlebih-lebih man kami kerina, i bas kami ikut merasaken kai si nirasaken turang senina kami enda. Enggo ndai himbau man kami kerina guna nehken penampat. E maka Bapa, Kam si masu-masu kerina kami, gelah ngasup kami muat bagin i bas situasi si bagenda rupa. Bapa si melias ringan bas Kerajaan Surga, bage pe la lupa kami ertoto kerna bangsa ras negara kami. Itotoken kami kerina pemimpin-pemimpin bangsa kami, mulai bas presiden nari seh ku si meterukna kerina, Bapa. BerekenNdu hikmat, berekenNdu takut akan Tuhan i bas ia ndahiken dahinna, Tuhan, gelah banci idalankenna kerina dahinna guna kesejahteraan kami kerina rakyat enda. Bapa, endesken kami pemimpin-pemimpin kami enda ku bas tan Tuhan saja. Bagem Bapa, di kentisik nari kari sirang mulih kami bas rumahNdu si badia enda nari, Kam ka dage si nemani kami bas perdalanen seh kami ku tujun kami sekalak-sekalak alu sehat ras mejuah-juah. SempurnakenNdu pertoton kami enda, alemindu kami bas kerina salah ras dosa kami, gelah tetap kami metunggung i adep-adepenNdu. Terpuji Kam Bapa, reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Mari, radu ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata tetap nehken padanNa man banta si tetap erpengarapen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, tetap erpengarapen man bandu, sebab Kam kap ulu kegeluhenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta si ertima nandangi penampatNa. Erpadan aku, Tuhan, tetap nimai kerehenndu si erbahanca masap kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Erpadan aku, Tuhan, tetap nimai kerehenndu, sabap Kam me kap penalamenku. Gelah reh teguhna perpadanenta man Dibata, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 432 ayat 1 ras si peduaken. Kita bagi si niajari Tuhan, ninta dage melasken pertoton Tuhan ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, selain peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah, bengketilah kegeluhenta, tetaplah setia nimai kerehen Dibata, e maka sialokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ibadahta wari enda erdalan alu mehuli, gundari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Sope kita mulih, salami si pengkhotbah, liturgos ras koordinator.